zysty nie przesiedte, niech wytkłe ze zdochmielna wieży. Tym zmielą, wróści wsapią, a i zazic dają. Ty, Kasia, je jak w raji, bo kto 3 razy zazieje, nigdy z wiatrem nie przegraje. A powiem wam, że w Wejherowie na 300 lecia miasta Wejherowa ład był konkurs twórców rzeźbiarzów kasiapścich i tam zjachale 3 rzeźbiarze, co rzeźbiele ruści do Tobaci. Pierwszym był Leon Bizewści z Gnieździewa, a drugim był Franz Meyer z Mirochowa. Z moich stron ladze, on rzeźbił ruści z drzewa i z Byrsztyny, cackie ruści. Trzecim był rzeźbiarz z Wejherowa, Langa. Ruści rozeszłe są jak myłni po kasiabach. Giedą woma i temu stare rabyce w Kłestle w Ziarnówcy siadają w ostatniej ławie i priza to baci muszą lepszot zazic. Więc spokojno, drasie moje, lepszot lesu priza to baci wlady jeba, te pod zamedale giedle. To jest ta trubka. Bóg zapłać sobie, dobry chłopie. Widzisz ta, jej mi stary białka, bo jest ze Stejszywa, jem ta ostatnio od tych czarowniców i wam zabicia rzec, ale nie mi ta strachu, nic wam z mojej strony nie grozi, a genia jem ciech, na ty z Kasiabów, ciężka z Kasiabów, nie tam z tych graniców południowych, tam nic nie ma do czynienia. No i ladza kochany, słuchaj, ta jak te ruści są rozeszłe po tych całych naszych Kasiabach, ty ladzaska w świece od wieków, kłopot sercasty mają. Czemu, co ty Kasiabi dar w cyk z tych rogów do nosów wcygają? Czy to są błębci, proszk, czy to są szchunde, co ty Kasiabi dar do nosów wcygają? Młec sercasty w tym cyrnym proszku je, gwas ładlica pirawana je. A Marcysia, jak do zień szła, z łycechę zary 2 prize to baci so wzięła. 3 dziecków narys w chaci so nalazło, ale żadnego chłopa so nie wza grzecha. Niercyn, jak zażył zary narys priza to baci, jak dmuchnął, do dzestona iż krzewy je. Paweł na łące jak robił przesonie, pryza to baci so wcygnął, a te jak ciechnął, prychnął, bez byksów łestył, 3 grapesana od razy do rowy zepchnął. Nasza strachna, jak casu zazic i z rogu swojego chłopa w nosu zacia wcagać, jeźdź do ladzeska do mnie może trafić, a jak idzie drogą, to trzymy so płota. Ale ja wątek tu wi, mój Józef, jak chce mnie prawić, co z obowiązków jemu są swachy. Priza to bacie mu pespiekły sapia, a za to Józef samotno w łóżku leży. Ladze gadają, że prawda to nie je, że żadna białka dziś nie zazieje. Na tybinie dowód do chmeta jasny. Białka zazieje i nic nie je. I ślesty i zazia. Gedy ta sobie, jak tu naprzód. Gedy ta sobie, jak tu naprzód. Leny przódka, drasie, sowesta priza to baci do próby. Idę ta ruści,
to wam łec sapia, niech wama słyzi i jeść w nos ściepie, bo je wróżby tobaka mum, je tobaka miec mysia. Ale drasie Kasiabi i wama co spewim, da pamięty ta wsiasce dokładnie, jak nama w Gdyńsku z anteny rodną meba w zole, a seks afera we wzerać chcele. Matko beskie, co to sodzało, iście ci w Warszawie na zgłowę Kasiabów rozbalałe, ci ty na wieści w tym Sejmie, to baka noma Kasiapom zaziapa zaki zele. Nie, to jej do watrzymoni nie było. Maso chwytko zgrychnole Kasiabi do grapę i ma postanowiele nasza dziewcia, nasza brytka Kasiapsko Marina do Warszawy wysłać. Choć białce z kłakrzawy nodzi miało, przekrakwi dar chłedzało, ale nasza Marina tą w tej Warszawie tym strachom w cirę da. Marina, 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 ma się Marina 60 lat. Marina, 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 nie jeden z Mariną chce spać. Bella vita amore, łamame amore, cygaretę kłyży, zaziwaj za trzech. Bella vita amore, łamame amore, cygaretę kłyży, a wsiądze rada sobie de, z Marynią nama wesoło na Kasiabach je. I tery moi drodzy drasie, nie są mysia z wama płysie gnać, dały zdrzeni, genia ciech.